Салому алейкум бародарҷоно. Ҳозир ман дар як магазини продуктове дар Германия қарор дорам. Марҳамат тамошо кунед нархи навои хӯрокаи Германия мақсад чӣ хел аст. Ҳозир помидорро сар мекунам. Инҷа ҳамаш помидор аст. Хоб ана помидорро шуна бародаро нахеда помидор чӣ хел фасон тоза упаковка кардагӣ. Нархиш ҷора 292 евро 99 сент. Хай 3 евро. Хоб ана ки бо ҳаста бо арзонтараш бо ин хелиш. Игошон свежа намхи фасон янки шакидаги тоза нархи иш 2 евро 19 сент. Хоб хай наҷа бодринга яъне бодрингои дроз арзонтара кам боиш. Хоб ман гирифтагиҳои ман ҳозир ина болгари гирифтам. Болгари 500 ним кило бигем. Ним кило болгари яъне гирифтагиём. Ин нархш 159 тин. Ха 1 евро 59 сент. Инҷа ба фикрам ки ҳама арзон ами сабзӣ аст. Ин сабзӣ рехтагӣ аст бародаро. Ине ки тоза беҳад тоза кардаги фасон. Хоб нархиш ҷуро ина 1 евро 19 сент. Сабзӣ خب رفتیم دالش тамошо кунем бародаро. Ана ки ҷа картошка бародаро картошка нархш 1 евро 99 хай 2 евро бигем 1 килош 1 килош 2 евро. Картошка ро чӣ фасон аст тоза калон шо. Фақат бо дора инҷа майдаш ҳам дора. Майдаш бо мисоли на арзонтара кард. Хай майдашам менаводам ки ҳамин нархшам ду сум. Хоб нархи картошкаш 2 сум бигем. Хай 1 сум 99 ҳай. Ай 2 сум ҳисобаш кунем. Ой як хафташа бигем ман гирифтам 2 евро. Баъд ай ҳама чизи дӯст медоштагӣ ман ами лавлаву дӯст медорам. Бо лавлавои пухтагӣ бигем упаковка кардагӣ. Эта чӣ қатианда? Вакуумнанда ё беҳад барои салата зуба. Хоб ки нарх навои меваша тамошо кун чӣ хел бародар. Мевара надафа чанд сум аст. Аммо нокои худмон бирем бин нокои боғ. Нокое ки дар боғҳои мо ҳаст. Ин нок ак сахта ин ки нок хумай бигем нархиш ина. Хоб ана ин нокш бародар ана ин нокш не ки беҳтарин ай нокои бо пухтаги фасони бо зард бала нархиш ина. Ака сравними худмон қатида худмон доз намедонам чӣ хеле нархи сев. Онҷо нархи анор на 180. Ана бо ина севои фасон ана ёзрубу خب бародаро. Ина ҳама бигем севои упаковка кардаги фасон нарх навош награиш ям 2 евро 29 сент. Ана бо иш 3 евро 40. Капуст на капуста балада нарша мушкил. Капусту фасон я 2 евро мем. Капусту сирх ҳам ҳаста. Ина бо ман яхта сирх капустуш арзонтар аст бо. Ин нарх дар Германия магазини хӯрока. Я магазини хӯрока омадам. Хай магазини калон аст. Беҳад магазини калон ин ки. Хоб ана ки бародар ангур. Ина ангур инҷа камтарак монда 2 дона монда. Нархиш 2 сум. Баличкои банан. Касе ки банана дӯст медорад. Банан ҷура дар Германия як ина ишам 2 сум. Ич хеле ама хариб 2 сум я. 2 евро амаш. 1,99.
اینم بالیچکوی بانان заказ небиёрам ту. Бо як чизи дӯст доштаам бародарам хурмоай. Ина нархш 79 сент бигем. Неки хурмо ва фикрам ки хеле тумчам. Ина анҷир бародаро, анҷир хай ман гирифтам 49 сент. Асе 4 таша гирифтам амёра. нархи мандарин. Ина мандарин бародар 4 сум. Ина ҷура ина ноной бигем тоҷикӣ. Хакин нани нонбоян ғавси хушрӯ. Дадруни бояд ҳар чиз монем табхирӣ. Нархиш ҷура 1 евро ва 79 сент. Хоб ана ёдата мегирем. برای که بهت با مزه هم من که چی گرفتم کارتوشکا نون تخم بالگر سبزی پامیدور خوب انجیر همه چیزی خوب انجیره بهترین چیز انجیر خب آنها که رفتیم بودرشیم من برادر رو خیلی نوع خلیبویی که بگیم تیکا پیکا بریدگی هم خوی بریدگی یوران بهترینن یا 160 فینا یوران یاتا میگیریم یا وایرون میشوند فخمالا نمیدونند بهت با مزه هم خوب من اکی برادر تخم اینجا تخم جورا چند هم بونه گلدورا کنیوش 2 یورو و 40 سنت یا برای هم طول روزو عیدو شوان انا یوش جورا 250 یا تخموین تانی مایده کن که مرغانو چلی مایده کن فاکی چنده که مایدهشی نخش ارزون میشه خب آنها که برادر بو همه اینجا تخمال این ایک سوم تو 3 یورو را سر میشه 3 یورو گش بز بالا ترکه 3 یورو 29 الان جلو 4 سوم 4 یورو و 20 60 aynen yolunda tagriftim ben. Vakit yoş bu tıkmol bamağını yandı. Bugün ki setaşamayı sevdim. Ben jura bu ne xeli nonoy, ne xeli batanoy fason dora batanoy bamazana yo bu digan xelam yo acayip botan. Hayır bu semişka dora açı dora ne ki ama خوبشان میاد. میاد دونم ده özüme giriyormuş. حالا که دماغ هم ترک نون پرابلم هم میشود اگر در یکون زپرفکا بیستی بگیری قیمت هست یا هم خرادیل این دمه مونیش از جواز دمه ایسته نرخش 1 سوم 60 نفتی یورو یک نرخی من اینجا برادر نرخوی سیر این چند نمود سیره این 3 سوم 2 سوم تاکی این چیزاش خواه میگیم که داخل نیستم دامن کفیر داخل یا اونجا کفیر برویم گیریم کفیر بهترین نه داره دایی گیرمان یا کفیر بگیم هسته یا میشه با مزانه کفیر یا کوی مای داکن اینجا کفیر نرخش جوری 1 سوم 1 یورو و 39 короче میگیم یک پاچکا هاش میگیریم مثلا بالاکی اما می 5 یورو میشه چند یارده 6 تا کفیر یه همه چیزی بهترینه نه همه چیزی دوست داشتم خب شیر هسته امروز با یک جای کادو گرفتیم کادو با شیر کنیم دیگه بهترین امروز بریم کادو رو نشر بینیم چانس اومده اینجا
آنجورو خاک ایش چیزای شیرینی اینم به کانسپت کردن چیزای شیرینی آن که برادرام نخی ماکارون نشدی یا نمود آن جو شیبوری که باید دستون بگیم بیه و آن ایتاری هسته این ماکارون خوب بهتاری نمود خب دو چون نیستم ایشی نجمه هیچ خیلی هاتی سو پدوا یورو چی دیرم نگم منیم 2 یورو چیزی خوب کن باید بود دامو بیشتر همه سلفیت کرد در کوره بیشتر دارم دل نبایشگاه سلفیت کرد در کور میشاده خب دورم سلفیت کرد من خوش بگاه 1 یورو 95 سلفیت کرد این انرژیت کردنی بارده من خوش 1 یورو چه نمسیم میرم میخری میمبری هم زهر خولیه لیکن اوی بود توزای زور دارن او نرخی او یاسون نزداتی همیش هم یاسون نزداتی یاسون نزداتی اوش یاسون نزداتی و ایش یکسون چیلو نهتی بگیم یورو بگیم زهر این bu اوی bu ارزون هم داشته چیکار چیپس کسی چیپس دوست می‌داره اینو نرخش این قاعده коробкаш 2 یورو انا این bu kalın aynı bu iş bu بهتره بگیم ایش هم 2 یورو اینجا چیپس کسی چیپس دوست می‌داره می‌دیم نرخش چانس اومد 2 یوروش در گرمانیا چانس 2 یوروش короче 1 یورو اگر شود 11 سومون 22 سومون اینا میگیم 22 سومون زیاد خراب میکنه شده هم یا خفه چای چیپس با نرخ خود موقتی یکی جا اگر با تاجیکستان خود سلامت کی 100 فرد بیرون میشه اینجا تربوز سوک دسم خب buz balı aynı ki 1 لیتر اون جلو بونه خیلی اودورا نخش دستم زیادتره که اینا بخلشکگی چای لیپتون چای جوری یاسون 89 سنت یا تام چای میگیریم چای بالا که چایش سوزنده بهترینه قایسش دیگه اما باروی الکاشوان این خواهدی میکنه چه که موهی نیسته موهی نیفتم نیسته یکون جوش نرخی لیمون بردارو لیمون نرخ شد دیدی 1 کیلوش من با این خیلی لیمونی بگیم کابوتی نیم کلا پس شم و میخواه بایش برگه نخواه ایش اگه چیلنی بایش قیمتر نظر باقی این ساوزش نظر بازار قیمتر من نیم کلا خومایش خیلی برادرها چیسنوک در خدمون چانس نوشیده بود میدونیستین نه بطور چه قیمت چیده بود چیسنوک اینه نرخش 1 یورو 29 سنت اینه چیسنوک های که با وقت میبینیش میگوی که همین حوزی بخیمش اینکه توزای فاسون یعنی که آیه 1 11 سر میشود تو انا ایش نه که 2 های 1 29 های ایش بود دیگه خیلی خیلی بی دونا جدو میشود از میگیریم یکون پاکت ها بیون یا چیسنوک بیون میگم یعنی 1 کیلو
ана инҷа бародаро чанд намуд нигаҳ ки чие хушхӯбад қитичаҳа кардаги фасон чанд намуд бигем ки ҳамин чиз ҳамин дунаи ҳар намуд ҳамин поличанҷ мешиам боиш ранги сабзия каду гуфтам ку бародаро каду инҷо каду 1 килош 99 сент кадуҳои интари майдаак ё майдаак 99 сент килош ана кадуҳои калон 4 дона калон дорам хам дар мошин дорам якта намегирам каду неки нархи 99 ҳагин я евро ане кадуҷаш бо як 11 бойне дига шудам кулем хуб бурмадем рафтем майда носиб новый магазин бародарон ревей короче хеле ном доштади продуктовый магазин хуб тамом коляскаша мондем мерем акнаси майда апай кор худашаткайда мумкинет грузовик дурмадан знак грузовик задаги намедрои ни в коем случае инаҷура мошини мо бигем мошине ки ма ҳайкест ин коллегарам лозим мена магазин ратеса мошини чао ҷо мундаима я ҷо мошинмонӣ надору ам боло да заправкаи электрикиай ам боло да мешава разворот кунем ҷа мемонӣ мошина мехоҳам би короче ин магазин як бигем як корпус шуда иҷа ина корпуси дигариш поёнтаракай ина ишам ҳамин корпуси ҳамин ҳамушам продуктовай бародарам амаки дафҷона мешинем насиб апай кор